Jumala äge on metsas jalutada. Siuke mõnus tuul. Mõnus siuke tuulekoridor oli vahepeal. Üliäge. Kerge vihm on olnud kõik. See lõhnab nii mõnusalt kohe. Joonide arv on ikka tugev. Pidi olema, et peale vihma on välja 5 korda vist rohkem seda värskust, mida sa saad sisse hingata endale. Ja mägedes pidi olema 10-20 korda rohkem ja whatever nagu. Ma olen selles alles uus, aga te olete ju tundnud õhu värskust peale vihma. Saad aru, see metsas käimine ja jalutamine, see saab selliseks asjaks, et sa tahad tulla, kogu aeg tahad tulla. Väike ring, käid väikse, kas või kilomeetrikene paar ära. Ja siis puudutad puid. Näed, siin on siis kuuskan ja paed käe niimoodi tõmmad. Šah, üle 6-6-2. Üli äge. Siis kui tuleb puu, siit puud katsuda niimoodi. Ja see annab jõhkrat ja mõnusat energiat sellist ägel. Ja tuju on nii hea. Näe mingid linnud, kajakad vist kuulata. Üli äge näo. Täielik, see on selline laeng ja mõnus tunne. Lihtsalt jalutab metsas vaikuses. Rikun siin oma jutu, kui väik huvitav ära. Head puud karvased, mul meeldib. Vaatsin üks veel. See on niiske natuke. Äge. Täna on nii palju hääli ja tuul on nii imeline, et selline mets on täielik nagu mõnes sellises muinasjutus või kõik linnud ja tuulevuhinad ja värskus ja nautige elu.